La Doctor Numal Momin aphan opinion ning apun ipo phe kachepaklang labangso alamthe along nelitum, neli methang, lapen ke hala Indrasing Timung lapen ke Amos Ronghang, nelitum amen en ponsi latum jasemet laso a-press abang ke ardi kipi pon ason nang lasi kaperemji aphan lok si keklem, BJP a-party kapehaiji aphan si keklem. Lasi itum Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM, alangli amang kaheman ateng pen pini as a whole Karbi Anglong lapen Dima Hasao along non kevangji 2026 MLA election ahut sitame Karbi Anglong along pen longpho MLA election do, laso longpho election along ta mesen a-percentage pen kapehaiji aphansi kam klembom. Sitame alanglitum abang ke nelitum amen anparta neli men humsi ning theklong aphansi ningje thulang. Lasi la-an amo kevangve alam ke ningje nangne labang ke. Lasi neli ke BJP ke join ke December tarik 20 pensi join lo, laso aphi pen ke neli halaso arni ta lamchak pilo. Nangtum kadokave social media angno si pilo. Homosti 26 along sitame January tarik 1 pen ke continue dode sangse pensi mass joining a-program lapen kaprek kaprek political party pen pacheusi Bharatiya Janata Party along kapevang lapji aphan itum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pen Karbi Anglong atok anu arat ta ning isivet pen kedo thip pen Karbi Anglong akesung akeduk apharman Article 244 sitame la non alangli dobom ahut a-CEM dobom ahut si kapechunji aphansi ke-ongdung intellectual pen chingkibom chingvaibom. Laso amonsam kedo along jongsi komatne nangkelangdun un-e pen neli aphuthak lapen komatne mane aphuthak laso karbok ta abang ke labang ke itum Bharatiya Janata Party ahin abang ke dengpon un-e lapen ke lason abang ke mo non pini ponpedet nang athe neli APHLC aphan parem nangji pusi pini arni an ta dode sangse klembomlang. Alangtum abang ke Kliningson Ronghang aphan ning theklong itum APHLC hai pu kaningje abang ke konat pensi kaningje damlo ma. Pen alanglitum pen neli ahem kedam pu tangve phone kachingki pu ta neli chetheklongle. Lasi lahai alam kaningje abang ke neli aphuthak kapaluksonji aphan abang ke latum matha nangne. Lapen ilitum ke monit chot. Ilitum aphan nangkerai sining angsong kedo itum ahemphu arnam atumsi neli keklem kopima lapen nangli keklem kopima latum kadokave ta ahokpet keklem along komat loma lake arnam kedun biok along seta. Lasi lahai abang ke charbok nangne lapen neli alangtum aphan arni kongko pen pina ning keso alam kipu pu ta ave, alangtum amen si totally hum sa humhe neli ke. Seta alangli nelitum neli men nanghumpon abang ke lake chokchepiklo pu abangsi neli ke jongponlo. Lasi social media along pachethang pusa non kevangji 2026 MLA election la long throk Karbi Anglong lapen Dima Hasao along ke BJP Bharatiya Janata Party haivekji lapen laso election kijutlo pulote APHLC masi lake prithang ko avedetpo. Hala helo neli nangtum aphan klardak kepachini ke. Lasi ladak Karbi Anglong arlo komatne a-leader atum kevangtong thekthelang Bharatiya Janata Party along pulo tangte labang munthi si keme. Athe non ningkan 15 neli kadet pulo. Pini pen chenglok ningkan 15 ke akaprek a-party dak kevangji puke kachechar masi checharche lake klardak alamlo. Lasi nangtum aphan tongsekot pen nanghang alam thike lapu-an cholo, kardom. BJP a-party kapehaiji aphansi keklem. Lasi itum Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM, alangli amang kaheman ateng pen pini as a whole Karbi Anglong lapen Dima Hasao along non kevangji 2026 MLA election ahut sitame Karbi Anglong along pen longpho MLA election do, laso longpho election along ta mesen a-percentage pen kapehaiji aphansi kam klembom. Sitame alanglitum abang ke nelitum amen anparta neli men humsi ning theklong aphansi ningje thulang. Lasi la-an amo kevangve alam ke ningje nangne labang ke. Lasi neli ke BJP ke join ke December tarik 20 pensi join lo, laso aphi pen ke neli halaso arni ta lamchak pilo, nangtum kadokave social media angno si pilo. Homosti 26 along sitame January tarik 1 pen ke continue dode sangse pensi mass joining a-program lapen kaprek kaprek political party pen pacheusi Bharatiya Janata Party along kapevang lapji aphan itum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pen Karbi Anglong atok anu arat ta ning isivet pen kedo thip pen Karbi Anglong akesung akeduk apharman Article 244 sitame la non alangli dobom ahut a-CEM dobom ahut si kapechunji aphansi ke-ongdung intellectual pen chingkibom chingvaibom. Laso amonsam kedo along jongsi komatne nangkelangdun un-e pen neli aphuthak lapen komatne mane aphuthak laso karbok ta abang ke labang ke itum Bharatiya Janata Party ahin abang ke dengpon un-e lapen ke Lason abangke mo non pini ponpedet nangji athe neli APHLC aphan parem nangji pusi pini arni anta dode sangse klembomlang. Alangtum abangke Cleaningson Ronghang aphan ning theklong, itum APHLC hai pu kaningje abangke konat pensi kaningje damlo ma. Pen alanglitum pen neli ahem kedam puta ave, phone kachingki puta neli chetheklongle. Lasi lahai alam kaningje abangke neli aphuthak kapaluksonji aphan abangke latum matha nangne. Lapen ilitum ke monit chot, ilitum aphan nangkerai sining angsong kedo itum ahemphu arnam atumsi neli keklem kopima lapen nangli keklem kopima latum kadokave ta ahokpet keklem along komatlo ma lake arnam kedun jok along seta. Lasi lahai abangke charbok nangne lapen neli alangtum aphan arni kongko pen pini aning keso alam kipu puta ave, alangtum amen si totally hum sa hum he neli ke. Seta alangli nelitum neli men nanghum pon abangke lake chokchepiklo pu abangsi neli ke jongponlo. Lasi alanglitum ason la third class alam kaningje abangke, Karbi Anglong arat ta deng un-e, lapen ke jonghe le alangtum chepindak, jonghe le klem, jonghe le ningje tap social media along pachethang pusa non kevangji 2026 MLA election la long throk Karbi Anglong lapen Dima Hasao along ke BJP Bharatiya Janata Party haivekji, lapen laso election kijutlo pulote APHLC masi lake prithang po avedetpo. Hala helo, neli nangtum aphan klardak kepachini ke. Lasi ladak Karbi Anglong arlo komatne ali